Oi. Ai, inyiak rumah mah. Minta pinang mudo sek, Nyiak. Tu nah, lai di batang di lakang ten. Lakang lah. Lakang ten, pailah panjek. Eh, ambiak tu. Eh, ya Allah. Waang nan parolu aden lo nan ka mamanjian. Tu a dek ang. Dek caciang ang. Alat ramuan, Nyiak. Kawan no madu, talua ayam kampuang, gulo nau, banyak, biasolah, Nyiak. Untuak ubek kuaik. Kok malam ka malam Jumaik, Nyiak. Biasolah, Nyiak. Awak ka tempur beko malam. Batempur? Batempur baa lo? Jo sia ang ka bacokak? Aneh iyo-iyo je lah kojo tu, Miang. Malam Jumaik bacokak bagai. Indak bacokak, Nyiak. Yo, baa tu? Eh, Inyiak bantuak ndak pernah mudo jo. Untuak ramuan manjalanan sunah Rasul kan malam Jumaik ni kah? Iyolah. Sunah Rasul apo nan pakai ramuan? Ang nan iyo-iyo je lah ko. Golak ang. Malu. Awak kan baru-baru namo ni. Baru-baru kan, malam Jumaik kan, disunahan dek Rasul lo untuak. Alah, ayolah ka punduang angin. Kalau untuak itu, jan diidentikan jo malam Jumaik, Yuang. Karano baiak malam Jumaik, baiak pun malam apo pun, siang, malam, ang bebas bakarojo. Lai ka nomor sampai marangkak ang kalua biliak, sampai lumpuah ang dek lalayua. Kecuali siang bulan puaso, aden kalau bini ang sadang haid, itu yo dak buliah doh. Aden sangko kok ramuan tu aha lo. Tapi Nyiak, kecek urang, kalau malam Jumaik dek, samo paedah jo mambunuah banyak urang Yahudi, Nyiak. Itu sumber hadisnyo dak joleh doh, Yuang. Bahkan ado nan mangecekan itu hadis palsu. Nan ado hadisnyo adolah mandi janabat sabalum pai bajumaik, yaitu mandi sabalum solat Jumaik, saroman jo mandi wajib. Tapi urang malah salah paham, salah maartiannyo. Nyo sangko harus bahubuangan malam Jumaik tu. Nan aneh ko, babuek status ka. Hebohnyo kalau lah malam Jumaik. Saolah-olah malam Jumaik tu itu jo karojo nan ka dikakoknyo. Dak parolu tu dikecek-kecek ka urang tu. Kadang samo lo jo kuciang kawin ge. Alun manga-manga lai. Sakampuang lah heboh deh. Nan jantan dah. Miau, miau, miau. Nan bacino manjawek lo. Anyak dah, anyak dah. Nyo kan. Ai, tadonga so kama-kama. Eh, tapi nan lajang lah soto lo nyo. Ha. Nan lajang lah babuek lo status lah heboh lo dek malam Jumaik. Antah kama-kama ka barubun flash disk. Ya Allah. Nan dianjurkan adolah mambaco surek Al-Kahfi, solawat, dan doa. Jan ang fokus ka ubek kuaik juo. Walaupun tanago ang, tanago kudo nan ang pakai, tapi kalau teori dak solosai, indak ka lomak doh. Contoh jo lah kudo sandiri dek ang. Kudo sandiri model tu doh, sorong. Tu sudah lai. Ndak ado seni tu sakenek olah dah. Ado itu doh, Miang. Heboh nah siko pokak talingo dek bunyi oto tu nah. Ka dalamnyo lah duduak lu, ha. Den torang ana joleh-joleh kang. Kalau bakarajo itu, dak bateori dang. Ibaraik ko, bini ang manyosa kain. Nyo mintak tolong ambian aia, tapi ang coro godangan jo aia tu. Ha, kasudahan aia abih, kain dak tasosa kasado. Dak lomak ati bini ang. Ka diambiak aia ciek lai, tanago lah abih, badan lah layua. Akhianyo, bini ang dak lomak ati. Bapangaruah ka mood bini. Tekanan darah dak stabil. Rono muko jadi padam. Auranyo puduak. Omo copek gaek deh, deh, deh. Pangana marabu-rabu yo deh, deh. Bik ka tobik, lagi ka lurah. Waang lah tobik, bini ang nan payah. Jadi, baa teori nan rancaknyo? Nah, dicubo lo sakenek. Lai penasaran nah. Teorinyo, pelajari kitab Qurratul Uyun dan kitab Fathul Izar. Banyak kitab-kitab ado. Kalau ngikuti caronyo, ondeh, ndeh, ndeh, niang, iyo pueh kaduo-duo deh. Auih lopeh, badan barubek, badan sonang, pangona tonang, aura muko jadi cemerlang, tambah bakilek rono kalian deh. Bahkan anak ni proses tu pun akan elok parangai deh. Jadi, Islam itu indah. Sampai ka nan situ tu, diajan tata caronyo, ha, supayo taraso yummy. Hai. Dak saroman manjek karambia dah, Miang. Baru nampak karambia, langsuang bapanjek sakali. Tapi, saroman makan Oreo. Nan diputar, dijilat, terus dicelupin. Pidato juo ado mukadimah, olahraga ado pemanasan, dalam cinta ada rayuan. Ado kata pengantar, ado pembukaan, ado isi, ado kesimpulan, ado penutup. Buek skripsi, kek? Eh, alah, cimporong angui di torang anu, ado urang mambuek skripsinyo. Ado nan hayuanyo jo kaki ang dongah jo lah. Iyo, kek. Eh, yalah. Jan sampai ibarat manjek karambia, lah sudah karambia bagoren ka bawah kasado. Awak tojun lo ka bawah sambo jo karambia. Awak nan ka rusak deh nyo nah. Pambukaan panutup tu paralu doh mah. Iko fikih rumah tangga. Banyak nan harus dipelajari. Jan dinilai vulgar. Karano sasuatu nan vulgar tu indak akan sumbang kalau dilotakan pado tampeknyo. Contohnyo, pakakeh parangkat lunak ang tu kini, ha. Ha. Kalau dicokok-cokok di tampek umum, itu vulgar. Tapi kalau ang saok, jan ang kakok lo lai. Tapi kalau ang saok, indak akan vulgar. Bahkan ang baok ka mapoi, kan ndak pernah ang singgah di rumah lah. Sambayang pun ang baok. Iko ilmu fikih. Islam itu mambahas sampai ka hal nan tasolek-solek. Ko yo menarik ko, Nyiak. Ah, solang lah ambo, kitab Manyiak dah. Ah, jadi, itu memang harus ang pelajari. Tapi mampalajari jan di tompek umum. Jan pulo baraja ka padusi. Aden sabananyo kurang cocok den kalau ado ustazah ataupun urang padusi nan mambuek konten manorangkan hal nan model iko. Kalau lo model tu, apo lagi urang nan manyampaian ko rancak ko, ah. Ado ilmu nan ka diambiak dek urang lai. Alah wajah tu jadi objek dek urang. Inyo nan dihayalan dek urang lai. Itu bahayo kalau padusi mambahas iko ko di tampek umum. Lain pangana dek beko. Ah, tapi, kalau model ang ajan bini ang, sudah baraja bisa langsuang praktek. Ah, tu, jan dicoliakan ka anak bujang. Saroman urang nan punyo akun tu, ah. Beko karano godang lupeh sumber aia ko. Aia godang, cari ambiak panampuang ndak ado. Abah ka kama ka dicoron adang. Sampai mati ni lah. Ah, tu juo hanyo ka jamban dang. Tampek lalu ka jamban situ lah. Ah, sembarang jo ang mah. Aku bek matian ajo puasonyo. Ah, jadi, kalau ang roti ang nah. Lai, kek, lai, kek. Kalau bitu, mintaklah den ramuan ang tu sangenek beko ya. Ah, lai tolong je nyo tu. Eh, ciporong dek ang ah. Ah, kalau karajo, ado maso pensiun ang. Ah, tapi kalau kito nan jantan ko, kalau untuak itu dak ado maso pensiun dah. Aktif taruih. Ah, bini den mudo baru nyo. Ang sangko sia den ko ya. Bapacu umua den jo ang. Den apo urang tigo ronde. Lah baa. Ha. Ah, lah pamain lamo den ko mah, lah taruji den ko. Ah, sudah tu, kalau lahia anak, ado lo sunnah untuak maingat anak. Itu lain lo kajian nanti tu. Nanti kito bahas. Jadi, nah, ado ka awak tanyo ka, tapi nantilah, ya lah. Ah, nantilah. Pemirsa, selamat mencoba dan selamat bersenang-senang. Ahem.